Vinaka ni sa tiko na turaga na marama na ivavakoso lewe ni lotu ena noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa vakabula tale vei ira na turaga na qase levu, turaga na vunivola na noda lotu kei kemuni na noda lewe ni vavakoso. E tu na veiwasewase e 50 o Viti kei na veiyasai vuravura tale sara. Mai tini tiko na mataka nikua na cakacaka ni vakalotutaki ena loma ni tabacakacaka na Siuna ni tukutuku ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. E vakacavara tiko na itikotiko ni lotu lailai Tampa ena loma ni tabacakacaka na Siuna. Kena tovolei me rau cakacakataki vata na connectional plan kei na veivakalotutaki. Qo sa dua na gauna balavu me qai vakayacori ena loma ni tabacakacaka. Ia keitou mai vakacavara na loma ni tabacakacaka na Siuna ena mataka nikua na veivakalotutaki sara. Era veiqaravi kina na italatala ni veitabacakacaka, koronivuli mai Davuilevu, kei na veisureti lalai tale eso e qaravi tiko ena loma ni tabacakacaka na Siuna. Itikotiko ni lotu e Tampa sa ra na mai sogota tiko na macawa ni veivakalotutaki. Na italatala veiqaravi ena loma ni tabacakacaka na Davuilevu, na italatala Takalesi mai Uruguay. Vakavinavinaka tiko na mataka nikua ni ra sa tiko me ra na mai sogota na macawa bibi ni veivakalotutaki ena itikotiko ni lotu lailai Tampa. Itikotiko ni lotu ga sa itikotiko ni lotu levu. Veiqaravi voli kina na vica na gone. Cakacaka veivakatawa e qaravi tiko o Tawake Namosimalua. Cakacaka vakatuirara o Pita Duidui Turaga. Kei keimami na tiko edaidai keimami tokona tiko na cakacaka ni veivakalotutaki ena loma ni macawa qo, vakauasivi vei ira na ivavakoso era solia na kedra kei na medra me ra qaravi kina na ivavakoso era solia tiko ena mataka edaidai. Ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Ena sa kidavaki na kena vakuria, na vakuria na sokalou kei na mai vakacavara na veivakalotutaki ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara. Sa bau ga na neimami sere masu na Tamai keimami vakalomalagi. Mo ni wavutu na nomuni serau, yalo e vakavinavinaka. Ni vakavinavinakataka na bula. Ni vakavinavinakataka na nomuni veivakarautaki. Ni vakavinavinakataka na veika lelevu, na veika lalai ni sa vakayacora tiko vei keimami. Maroroi keimami, tini gauna vinaka oqo. Ni ceguva na neimami bula. Keimami vakavinavinakataka, keimami sureta na kaukauwa, na mana ni Yalomuni na Yalo Tabu. Tikora na nona itikotiko, vakavulici keimami, e tuberi keimami, kauti keimami yani ki na neimami vunau. Vosota na neimami malumalumu. Sa cabora vei kemuni. Soqoni vinaka oqo, sa ka vakayalo, ka vakaidina na neimami veiqaravi vakaidina. Oti saka na masu oqo, vakarokoroko kei na vakavinavinaka. Saka tale na yaca. Yaca saka na Luvemuni o Jisu. Sa yaca me neimami isoro donu, me neimami. Same wase 125, tai ga kina kena ikarua, e vaka e vaqo na kena rorogo. Ko ira era vakararavi Jiova era na vaka na uluvuna o Saioni, era na sega ni rawarawa rawa, era na tu ga me sa gutu. Vaka sa vuniruruti Jerusalemi na veivanua, sa vaka tale ga kina na Kalou levu oqo na vakavuniruruti ira na nona tamata. Na gauna oqo, ka yacova na gauna. Na rarama sara ni nona vosa na daunisame, eda sa kidavaki saka tiko kina na lewe ni vavakoso lotu, mataka vinaka nikua. Na yaca ni Kalou levu na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou na nona loloma kei na noda bula. Rawa vei keda meda lako curuma na loma ni macawa oqo, na veituvatuva eso eda lako curuma. Da vakavinavinaka tiko ga, da raica lesu na nona loloma na Kalou kei na noda bula, na noda matavuvale, na ituvatuva eda lako curuma. Dodonu meda vakavinavinaka tiko. Vu na nona veiliutaki vinaka kei na noda bula. Kei na veika eda lako curuma tiko na veisiga yadudua. Au kidavaki kemuni saka tiko na lewe ni vavakoso lotu. Mataka vinaka nikua sa vosa tiko yani. We would also to like to extend our warmest welcome to friends and family who are listening out there. We welcome you in the mighty and precious name of Jesus Christ, our Lord and our Savior. It is our prayer that our service today will be a meaningful one to us and a blessing. We also pray that the message that will be shared to us this day will be a blessing and a meaningful one to us. Sa kidavaki saka tiko na lewe ni veiwekani, tu vakarorogo saka tiko mai na veiyasai vuravura, veimatavuvale. Eda veisemati saka tiko mai ena biau livaliva, keimami sa kidavaki kemuni saka tiko yani ena yaca ni Kalou levu saka na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, ka da vakanuinui vata vua na Kalou levu ni na vukei keda, ka na maroroi keda tiko na noda soqoni vata ena mataka oqo, ka da na vakavinavinakataka tiko ga na Kalou na Yalo Tabu. Na maroroi keda, ni na tuberi keda tiko ena veigauna taucoko sara eda vakabauta ni kacivi keda tiko na Kalou. Meda sa tekivu yani na noda soqoni, meda sa raica vata na ika12 ni sere. Na sa vakalevu na vakarautaki sere, sa sureti keda meda tucake. Meda vakavinavinakataka na noda Kalou. Ka sa vakalevu na sere. Sa gole vua na Kalou na masu. Na yalo saka e vakarokoroko kei na veidokai. Keimami sa tacake ki lomalagi na itikotiko tabu ni Kalou bula. Na Kalou ko ni sa bula vakataki kemuni ga. Na Kalou ko ni sa tiko. Na Kalou sa sega na nomuni tekitekivu, sa sega tale ga na nomuni cakacaka. Na Kalou bula, na Kalou dina, na Kalou dau veibuli. Ni a bula na ivakatekivu, ni na bula tiko me yacova na ivakataotioti. Sa i kemuni na yaloyalo ni vatu levu, na vanua ni veivakacokotaki. I kemuni na Kalou i Jekope, na Kalou i Aisake, na Kalou i Mosese, na Kalou i Eparama, na Kalou i Tevita, na Kalou kei Isireli. Ka keimami vakabauta ni sa Kalou tale ga kei Viti na tini ono vinaka oqo. Keimami cuva na vakavinavinaka vei kemuni na Tamai keimami vakalomalagi. Ka levu na neimami vakavinavinaka na Kalou ni keimami raici lesu na loma ni macawa. Cakacaka ka veivakurabuitaki ni vakayacora tiko kina na neimami bula. Na veika lelevu, na veika lalai ni sa vakayacora tiko vei keimami, keimami sa laveta ga na neimami vakavinavinaka vei kemuni. Ena neimami vakanananu kei na neimami vakabauta, kevaka sega o kemuni, sega ni keimami tiko rawa. Vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu na cakacaka. Vinaka vakalevu na vuli. Vinaka vakalevu na matavuvale vinaka o ni vakatikori keimami kina. Vinaka vakalevu na lotu. Vinaka vakalevu Turaga, na nomuni veimaroroi, na nomuni veitaqomaki. Keimami raica lesu na vuravura ni vakatikori keimami kina. Na veika lelevu ni solia ki vei keimami. Levu na gauna keimami sega ni veiduiduitaka rawa na veika keimami vakavinavinakataka lesu vei kemuni na Kalou. E dua na gauna vinaka keimami dabe ena mataka nikua, keimami cavuta na neimami vakavinavinaka vei kemuni. Nomuni veivakarautaki, na nomuni veimaroroi, na nomuni veidusimaki, na nomuni veituberi kei na neimami. Keimami sa tataunaka vei kemuni na tiki ni gauna vinaka oqo na Lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Na cakacaka bibi o ni veikacivi kina na Kalou, o ira ra liutaki keimami na kena tutaki na yagomuni sa i koya saka na lotu. Yalololoma na Kalou, ni veituberi, ni veisusu, ni veitaqomaki kina na nodra bula. Na cakacaka bibi o ni veikacivi kina na Kalou, keimami sa sema vata ena masu na mataka nikua, keimami nanumi ira ki vei kemuni. O ira era tiko na valenivolavola levu, veitalatala qase, veitalatala ni veitabacakacaka, o ira na ivakatawa, o ira na veiqase ni lotu, o ira na veituirara na Kalou. Keimami sa cabora na nodra bula era liutaki keimami na lotu. Na ika-21 ni yabaki 100 keimami lako curuma na Kalou, keimami sa laiva na nodra bula ena qeteqete ni ligamuni. Ni maroroi ira, ni tuberi ira, ni vakaukauwataki ira. Keimami sa muri ira na kaukauwa ena mana ni nomuni Yalo Tabu. Sa ni gole cava me keimami tataunaka vata na neimami bula lewe ni vavakoso lotu. Kevaka e dua na ka keimami tagica vei kemuni na Kalou, ni solia vei keimami na yalo ni cakacaka vata, na yalo ni veirogorogoci, na yalo ni veilomalomani na Kalou, na yalo ni duavata na Kalou, me vaka ko ni sa lewe tolu e dua bau na Tamai keimami. Ni vukei keimami ena gauna bolebole keimami lako curuma. Ena gauna keimami sa tu vakasuka, sa dau yalita kina na neimami bula na nomuni serau. Ni vosoti keimami na Kalou. Ni tu tale mada vakadodonu e matai keimami. Ni kakua ni vakanadakui keimami. Ni vakanamata tiko ga vei keimami na nomuni veikacivi kei na neimami. Keimami vakatusa na Kalou ni keimami tamata ivalavala ca. Dua na veika keimami vakacalakataka. Keimami sega ni yacova rawa na veika o ni vakarokorokotaki kina. Ni yalololoma na Kalou ni vosoti keimami. Na neimami vakabauta, na neimami malumalumu sa dau ivakatatao ni kena sobu na nomuni veivakalougatataki. Ni yalololoma na Kalou ni ciqomi keimami tale mada na mataka nikua. Ni vosoti keimami, ni tuberi keimami, ka keimami vakadeitaki keimami tiko ga na ka e tukuna na nomuni vosa. O ira yadua era sa vakatusa na nodra ivalavala ca, o ni sa yalodina. Sega wale ga ni yalodina na Kalou, ni yalododonu, mo ni bokoca laivi. Vakasavasavataka laivi na veika sa sega. Ni vaka e tu na neimami malumalumu na mataka ni siga vinaka nikua. Ka vakatatao ni sobu na nomuni veivakalougatataki. Me kerea na Kalou ni vakasavasavataki keimami. Ni ciqomi keimami tale mada, ni vuli keimami vou. Keimami sa tamata yaco, tamata qaqa. Ni vanua kece sara ni kacivi keimami kina. Se keimami tiko ena koronivuli, se keimami tiko ena vanua ni cakacaka, se keimami tiko ena iteitei, me keimami sa ivakadinadina bula tiko ni ko ni sa bula, ko ni sa tiko, ko ni sa dau veivakarautaki kina. Oqori saka na levu ni masu keimami sa cabora rawa ki vei kemuni. Ni loma na Kalou ni qai vosa vakalougatataka. Buli keimami tiko ga na Kalou me keimami tamata yaco, Keimami tamata dau vakarorogo ka sega ni dau soli ulubale na nomuni dau kacivi keimami. Cavuti saka tiko na masu oqo ena vukumuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Tamai keimami mai lomalagi. Bera ni na laga vei keda na noda sere ni tacake. Laga tiko na sere ni tacake, sa na soli sara tiko na gauna. Na tuirara, kena qaravi sara tiko na cakacaka mai tuirara. Mada na sere sa laurai. Sureti na lewe ni vavakoso lotu me da lagata na sere oqo, da na viti mai. Emeni. Vakaaleluya, emeni. E dodonu ga ko Jiova. E dodonu ga ko Jiova. E dodonu ga ko Jiova. E dodonu ga, aleluya. Sa veikidavaki saka tiko na talai ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Taumada sa kidavaki saka tiko na vulagi toka ena mataka vinaka nikua. Vakalevu na vakavinavinaka ena mataka vinaka nikua ni kalougata vakalevu o temple ni vakaio. Ni mai sogota na macawa ni veivakalotutaki. E me lako curuma tu mai na macawa dua. Vakavinavinaka vakalevu nomuni solia tiko nomuni gauna. Nomuni solia tiko na gauna vinaka ni Kalou. Veivakarautaki tiko nomuni bula. Ni mai veisereki. Ka vakalesuya levu na yawa ena siga vinaka nikua. Ka levu na vakavinavinaka ni dau yaco mai vakavuvale. Ka sa dau vakatokai tale tiko ga mo dau lewe ni tiko i lotu e temple. Ena vuku ni nomudou dau mai vakaitavi tiko ena valenilotu lailai e temple. Ni vakavinavinaka kina vakalevu ena mataka vinaka nikua. Mo ni tiko rawa na marama na italatala ena mataka vinaka nikua. Au duri saka tiko ena vukudra na italatala, tabacakacaka, Nasinu. Duri saka tale tiko ga ena vukudra na ivavakoso, sa ra Davita Kubu. Kidavaki saka tiko kina na waqa ni Kalou, mo saka tiko mai na mataka vinaka nikua. Sa vaka tiko na kena levu. Sa veikidavaki saka tiko ga ena veilivaliva na veivanua ni vakarorogo tiko tu mai kina, na mataka vinaka nikua. Na vuku ni tiko na lotu lailai temple, na mataka vinaka nikua. Sa veikidavaki saka tiko ena vuku ni yatu talai ni Gone Turaga o Jisu Karisito. A kidavaki tale tiko ga kemuni na ivavakoso, kei kemuni tale ga ni vakaio tiko ni mai lotu ena Siga Tabu vinaka nikua. Siga Tabu e sogo tiko kina na macawa ni veivakalotutaki ena valenilotu lailai temple. Keimami vakavinavinaka vakalevu nomuni digitaka tiko na valenilotu o temple. Mo ni mai rogo ivunau tiko kina, se ni mai vakani tiko kina vakayago ena loma ni macawa dua ena macawa oqo. Na vakadinadinataki ni marau vakalevu o lomalagi, na levu na yalo e sa ra vakasukai ena loma ni macawa oqo. Keimami vakavinavinaka nomuni vakaio tiko, nomuni mai vosota rawa tiko na batabata ena loma ni dua na macawa eda lako curuma tiko mai. Kila sa veivakarautaki tiko na noda bula, ni nomuni bula tale ga na vuvale, na veiwekani, e ni tiko tale ga ena yakavi nikua, ena mataka vinaka nikua. Eda na mai dua vata tiko ena kena noda rogoca tiko na rogo ivunau nikua. Ena sogo da wilika tiko, da sogo tiko ga kina. Macawa ni vakalotutaki na macawa oqo. Tiko ni vavakoso. Tiko kina ni vakarorogo tiko mai ena veiyasai vuravura. Au veikidavaki saka tiko ena mataka vinaka nikua, na vukudra na ivavakoso e temple ena mataka vinaka nikua. Sa wasea na kena levu. Oi kemuni ga na neimami kalougata mai, keimami sa cala ka sese tu, ni keimami sa rui talaidredre kina. Nomuni vakarododonui Jiova, ka ni ga keimami Vinaka sara vakalevu na sere. Noda lesoni e laurai tiko ga mai na Veiyalayalati Makawa. Na wiliki ruarua tiko vei keda na kena ivakadewa, ivakadewa vaViti. Na kena ivakadewa vaPeritania. Sa na wiliki rawa tiko vei keda na kena ivakadewa vaPeritania. Bible reading this morning is taken from the Old Testament, Genesis chapter 3. Commence reading from verse 22 and ends at verse 24. Genesis chapter 3, commence reading from verse 22 and ends at verse 24. Here's the word of God. And the Lord God said, "Behold, the man is become as one of us, to know good and evil. And now, lest he put forth his hand, and take also of the tree of life, and eat, and live forever." Therefore the Lord God sent him forth from the garden of Eden, to till the ground from whence he was taken. So he drove out the man, and he placed at the east of the garden of Eden cherubims, and a flaming sword which turned every way to keep the way of the tree of life. Here is the word of God. Na noda lesoni mataka nikua sa laurai tiko mai na Veiyalayalati Makawa. Ni Vakatekivu na kena wase e 3, Vakatekivu na wilivola mai na ika-22 ni tikina, vakacegu ni sa wili oti na wase ni vola, oya na tikina e 24. Sa laurai, sa noqu itavi meu vakarautaka yani, ka vaqo na kena rogo. A sa kaya na Kalou ko Jiova, raica, sa yaco na tamata me vaka e dua vei kedatou, me kila na ka vinaka kei na ka ca. Ia oqo, ni sa dodoka na ligana, ka taura tale ga na vua ni kau ni bula, ka kania, ka bula tawamudu kina. Sa qai vakatalai koya tani kina na Kalou ko Jiova mai na were ko Iteni, ka me wereca na qele, ka buli mai kina ko koya. Tikina e 24. A sa vakaseva kina na tamata ko koya, a sa lesi rau na jerupi me tiko mai na were ko Iteni, ena yasana ki na tu i cake, kei na yameyame ni bukawaqa e vaka na iseleiwau, sa veigoleyaki tiko, vakatawa na sala ki na kau ni bula. Muci rawa sara na noda lesoni, sa na kerea sara vua na Kalou me tamata na kena veivakalougatataki. Sa raica vata na ika-72 ni sere. Vakavinavinakataki kina na vosa ni Kalou, sa qai rogo rawa vei keda, sureti keda me da tucake, me da vakavinavinakataka vata na noda Kalou. tiko sara na sere. Da gole vua na Kalou ena masu, masu. Kemuni na neimami Kalou na Dauveituberi. Kemuni na Kalou na Yalo Tabu na neimami qasenivuli. Keimami rai vei kemuni baleta na neimami bula na Kalou e tu ga vei kemuni. Keimami vakarokorokotaka na nomuni tiko vata kei keimami ena siga levu edaidai. Na Kalou ko ni tawa kune, ia ko ni bula ka tiko vata kei keimami me vaka na nomuni vosa. Ni vanua kece ga e dau cavuti kina na yacamuni, se vakacava na kena iwiliwili, ko ni sa dau tiko na Kalou. Keimami sa cavuta tale ga neimami vakarokoroko vei kemuni na Kalou levu, na Kalou na Yalo Tabu. Na dauveivakayarayarataki, na daunivakasala, na itokani vinaka, na ilakolako vakayalo ni muri Kalou keimami lako tiko kina. Keimami tiko edaidai, ko ni vakavuna Kalou na Yalo Tabu. Me vaka na vosa ni sega ni dua e dau lako wale mai vei kemuni, kevaka e sega ni vakayarayarataka na Yalomuni na Yalo Tabu. Keimami sa vakarokoroko tale ga ni tiko na nomuni vosa. Na iVola Tabu e kaya me vaka e volavola kina na nomuni tamata o Emosi, ena yaco na gauna ena yaco kina na dausiga. Vuravura e sega ni dausiga ni via kana se na via gunu. Ena dausiga ni na via rogoca na tamata na vosa ni Kalou, era na sega tale ni ra na qai rogoca ka raica. Keimami vakavinavinaka ni ko ni sa tiko, ka sa tiko na nomuni vosa. Na vosa ka kaya tale ga na iVola Tabu, ena takali o lomalagi, ena takali tale ga o vuravura. Na nomuni vosa na Kalou ena tu ga ka sega ni mudu. Keimami sa vakavinavinaka ni rawa ni keimami na rogoca na domo tale oya. Na domo ka uasivi mai na veirorogo kece ga keimami rogoca. Na domo koya na Kalou ena sega ni veisautaka na gauna. Ena sega tale ga ni veisautaka na tamata. Ena sega ni veisautaka tale e dua na ka. Na kena dina, na kena mana, kena kaukauwa. Na nomuni vosa tabu na neimami Kalou. Keimami vakavinavinaka ni rawa ni keimami rogoci kemuni. Ni vosa mai. Keimami vakarorogo ena nomuni sere tabu ena vuku i Jisu. Na vosa ni Kalou, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Vakarokorokotaka na Kalou, ni rawa ni da sota vakavuvale ena mataka edaidai. Na iotioti ni gauna eda sota kina, eda veitataunaki tiko. Na noda tataunaka tiko na noda lakolako vata kei na Kalou. Eda vakavinavinaka ni vakatara na itaukei ni bula, na itaukei ni lotu, na itaukei ni nodaru vakabauta meda sota ena mataka edaidai. Au cavuta na vakarokoroko kei na vakavinavinaka ni rawa tale ga ni kaburaki na lotu oqo ki na veiyasai vuravura vei kemuni na wekai keimami vakayalo, na wekai keimami ena vuku i Karisito, na wekai keimami tale ga vakadra, vakavuvale. Ni rawa ni da sema tiko ena biau livaliva ena siga nikua ka dina ga ni da tu veiyawaki ena dua na vuravura rabailevu. Ia na qeteqete loloma ni liga ni noda Kalou. Koya e semati keimami rawa tiko yani na wekamuni e Viti ena valenilotu lailai ena temple kei na vanua o ni vakarorogo tiko mai kina. Ena ka e vakavuna vakatara na Kalou me baleti keda, da vakanuinui vata ni da na mai vakacavara na siga ni Turaga edaidai, na macawa dua ni noda kacivi kei na noda vakananumi ni rawa ni da sema tiko ena mata ni Kalou. Sega ni wasewase ga o Davuilevu, e sega ni tabacakacaka ga o Davuilevu. Ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura, e rawa ni da vakananumi ena dua na gauna talei vakaoqo, da tu vakaduataki me rawa ni da rogoca na domo ni Kalou. Ni kacivi iko tiko, kaciva tiko na yacamu, kaciva tiko na yalomu ena ilakolako ni bula eda lako tiko kina. Au vakavinavinaka niu rawa ni bau nanumi vei kemudou na wekaqu ena temple, kemudou na qase ni lotu, na ivavakoso, meu mai gusu tale ga ni Kalou vei kemudou, vei keda ena mataka edaidai. Na ka rerevaki duadua ena ruku ni matanisiga oqo ena nona bula tabu yani e dua na turaga, e dua na marama, dua na cauravou, dua na goneyalewa, se dua e vakatokai me tamata. Na ka rerevaki duadua ni sega ni rau veikilai vata kei na Kalou. Rogoci au tale. Na ka rerevaki duadua na nona bula e dua na turaga, e dua na marama, dua na cauravou, e dua na goneyalewa, se dua na gone, se dua e vakatokai me tamata, ni rau sega ni veikilai vata kei na Kalou. So tale ka eda dau rerevaka. De tukuni mai vei iko ni tauvi iko tiko na cancer, sa dua na tamani domobula levu. Ke qai tauvi iko li na AIDS, sa dua na tamani veitalanoa levu. Ke qai tukuni mai ni yacovi iko tiko na brain tumor, sa dua na tamani nuiqawaqawa levu. Liwa takoso na cagi. Kauta na noda veivalevale, kauta na noda veiyanuyanu, kauta na noda veikorokoro. Sa dua na domobula levu e yacovi keda. Kemuni na wekaqu, na ka rerevaki duadua ni yali na Kalou. E a buli na macawa oqo. E buli na veisiga veitaravi sa da lako sivia. Era yaco tiko mai na tamata ni Kalou ena veisiga veitarataravi me mai vakacavari tiko beka ena siga nikua. Dua na kena ituvatuva me vaqo ka vakarautaka na nodatou lotu, na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, me vakananuma tale mada na bula ni tamata. Na cava na veikilai na veiwekani vata kei na Kalou? Ke a sega na Kalou, ke a sega o keda. Ia levu na gauna eda guilecava na Kalou. Lesoni e wili vei keda na mataka edaidai, e matau-yavutaki keda ga kina ni bera ni tarai vica na veivakadeitaki. Mai rogo e dua na vosa kaukauwa, vaka e mai tau e dua na lewa, e sega ni namaki ni na mai vaya na kena irairai mai na inakinaki ka koto mai ena Vakatekivu wase 1 ena kena buli na tamata. Ko ia tou bulia na tamata me tou vaka kei kedatou ka veilutui vata kei kedatou. Lewa na vuravura, lewa kece ga, na noda lewa na veika kece ga e tu kina. Raica na Kalou ni bulia e dua na tamata rairai vinaka. Karua ni talanoa na veibuli, karua ni talanoa ni veibuli ena Vakatekivu wase 2. Mai veisau vakalailai eso na itautau ni tukutuku e lako. Ka sega soti sara ni vaka me matailalai me vaka ka koto mai ena imatai ni talanoa ni veibuli. Ena karua ni talanoa ni veibuli, sa mai vakaraitaki vei rau na were ka buli oya, ka soli vata vei rau na kaukauwa tale ga, ka via tautauvata ga na kaukauwa ka soli ga mai na imatai ni talanoa ni veibuli. Koya qo sa mai duidui wale ga vakalailai baleta ni sa mai tukuni, o koya ga qo, koya e vakayagataki, koya qo e rawa ni vakayagataki, koya qo e rawa ni vakayagataki, koya qo e rawa ni vakayagataki. Vakatekivu wase 2, 15, lako sobu ki na tikina e 17. Tikina e 16 sa qai lai tukuni vaqo, o koya e tiko qo me kakua ni tarai. Kevaka drau na taura, drau na kania, kemudrau na mate vakaidina. Tikina e 17 ni Vakatekivu wase 2. Vakatekivu wase 3, lesoni e wili vei keda nikua. Sa tukuni vaqo ni ratou sa veitalanoa tale o ratou ga na Kalou ka ratou a veibuli, ratou sa vaqo, o ira na tamata qo sa ratou tautauvata kei kedatou. Dua na ka sa yaco. Koya na ka ka vakatabui me kakua ni tarai se kakua ni laukana, sa mai vakayagataki. Tukuna na iVola Tabu, ia sa qai vakatalai tani na tamata mai na were. Ka kau vakatikitiki tani, ka kacivi na jerupi me rau sa savata sara ga na kena gaunisala. Me kakua kina na tamata me tarova tale na kau ni bula. Koya ka sega ni vaka kina e liu mai na italanoa ni veibuli. Kemuni na wekaqu, na ka rerevaki ni sa yali na Kalou ena nona bula e dua na turaga kei na dua na marama. The relationship is broken. Man is cast out. Kena isoqoni na mate. O kila ni ka e yaco na nomu bula, e yaco na nomu bula. Ena veigauna eda via vakatulewa keda kina, vakataki keda. Meda sa lako tani mai na sala kei na inaki e vuli keda kina na Kalou. Ena gauna vata o vakatulewataki kina mo vakayacora e dua na vakatulewa vakadomobula, vakarerevaki vakaya. You are calling death. O kaciva na mate me vaka e tukuna na wase 2 na tikina e 17. Ena gauna iko na cakava kina, iko na mate. You're going to die the same day. Good News Translation. O na mate na siga vata ga ya. Ia na vakarerevaki. Yali na Kalou. Yali na nona veiliutaki. Yali na nona kaukauwa. Yali na nona inaki. Yali na nona lewa, na nona bula, e dua tu na turaga se dua na marama. A buli na macawa oqo me vakananumi kedaru, me kacivi kedaru tiko, ke levu na digidigi o digidigi kina. Me kua ni digitaki na vakasama ni lako tani mai vua na Kalou. Ke dua ga na digidigi o digidigi kina, digidigi e a sai koya na bula me sema ka lesu tale vua na Kalou. Emeni. Au sa vakanuinui ni digidigi au na sega ni na qai vakayacora tale. Kevaka o sa vakatulewataka, oti na nomu bula vua na Kalou, mo drau sa mai veiwekani tale ena vuku ni luvena o Jisu Karisito. Sa i koya qo na digidigi vinaka duadua. Dua na siga na vuravura tou raica tiko qo ena kau tani. This heaven. E tabavica beka. E tukuna na kena dau ni sega ni o koya na lomalagi ga eda raica tiko qo, sa i koya na lomalagi dina. Ia sa tukuna na iVola Tabu, se mani tabaciwa, se mani tabatini na lomalagi, se cava tale na ka e tu i cake qo, ena dua na siga ena kau tani. Oti ena qai kau tani tale ga na vuravura. Ni sa kau tani na vuravura, ena kau tani na nomu vale, ena kauta tani na nomu ilavo, ena kauta tani na nomu koroi, ena kauta tani na nomu itutu, ena kauta tani na veika taucoko. Ena gauna e kau tani kina na ka taucoko, ena vo e dua na ka. Ena vo na tamata e bula vata kei na Kalou. E bula tiko na vosa ni Kalou, e lako vata tiko kei na Kalou. Because the word of God is eternal. And he is God himself. Ya na Kalou vakataki koya. Digitaka mo bula vata kei na Kalou, bula tiko ena nona vosa. Amen. Au talanoa vakaivola tabu ena vica na ka au na qai vakadeitaki kina baleta sa oti tiko na macawa dua ni veivakalotutaki eda lako curuma tiko mai. Ena gauna rau sa kania kina o Ivi vata kei Atama, qo na ka mo na qaqarauni kina ka cakacakataki iko tiko kina. Ena gauna rau sa mai kania kina na vua ni kau, qo na ka sega ni dua na ivakatarai me vaka na ka e macala kece tu vei keda. Ena gauna rau sa kania kina, o rau sa kila ni rau sa luvawale. Dua na ka e rau qai cakava. A cava e rau qai cakava, rau? Rau qai cava? Rau qai cava? O rau qai vuni. Ena gauna rau volavola cake kina, o rau qai vuni. O rau qai vuni. Baleta na cava? Baleta o rau rere, dua tale. Madua, dua tale. Ikarua cava? A? Rau sa volavola ca, dua tale. Cala, talaidredre, vinaka, totoka. O na rau kania ga kina na isa na kau vakatabui me rau kania, rau sa kania vata qo. O rau sa raica ni that they were exposed, e? O rau sa luvawale. E? Io. Rau sa luvawale, rau sa qai cakava, rau sa qai vunitaki rau. Na macawa ni veivakalotutaki, sega ni kena imatai vei keda, au vakabauta ni so ga vei ira na luveda sa na qai kena imatai. Na rerevaki ni nona yali e dua na turaga, e dua na marama mai na veiwekani ya vakatalei vata kei na Kalou. Baleta ni da ivalavala ca, na ka mo sa na cakava qo. You don't have to hide. Amen? A via vuni tiko na mata i koya e raica na ka kece ga. He knows and he counts the number of your hair. E kila o koya na vanua iko dabe tiko kina qori. E kila o koya na ka iko vakananuma tiko. E kila o koya na ka iko cakava ena siga e nanoa. E kila o koya na ka iko cakava mai vale ni bera nomu yaco mai. E sa kila tale tiko o koya na cava na cakava ni oti sara ga qo. The next word that you're going to utter, he knows it. Why you want to hide? Cei via vuni tiko? Cei via vuni na mata i koya e raica ka luvawale vua na mata na vuravura kece ga. Ke sa raici vuravura, qai vakacava na nona raici iko vata kei au? Temple. Rogoca. If that relationship is broken, you need to face the truth, face the fact. You have to come face to face with the truth. Eda dau valavala ca, o cei na tamata e sega ni valavala ca tiko? Eh? You don't have a perfect husband. You don't have a perfect wife. We all fail. Because we are men. Sa rau lutu, rau sa da na lutu kece ga. We don't have perfect children. They fail. Iko sega ni rawa ni vuni, rogoca, iko rawa ni vuni matai talatala. Iko rawa ni vuni matai qase. Iko rawa ni vuni, kemuni na gone, kemuni rawa ni vuni matai ta vata kei na. Yes, you can do that. Vata keimami kila vinaka ni kemuni dau vunitaki kemuni vei keimami. Ta, o rawa tale ga ni vuni matai na. Na, o rawa tale ga ni vuni matai ta. But you cannot hide yourself from presence of God. Amen. Sa dua na ka. Sa dua na ka. Meda qaravi Kalou tiko, da qai vunitaki keda tu. Mo vunitaki iko rawa tu ga o cava? Ena mata ni Kalou levu qo. Ena ira tu o koya na nomu veika kece ga. Sin is always exposed. Sin is deceitfulness. Makes us think that we can hide sin, but we can't. Adam and Eve tried to, but they were exposed. Cain, he claimed to know nothing of what happened to Abel. Genesis chapter 4. Abraham lied about Sarah, but all were exposed. We don't find forgiveness by hiding it, but by confessing it. So simple. Keitou masumasu vei na tewela ena macawa oqo 24/7. Fiu ga tu vei ga na tuvatuva ni vuvale. Siga kei na bogi. E sega ni qai moca vakadua na livaliva ena neitou vale ni lotu. Vakadua ga na sere ni worship song, lako turaga marama lai masu. Cauravou, goneyalewa, gone, lako yani vakavuvale lai masu. Keitou sa mai cava na mataka lailai nikua ena 6 na kaloko. Au sa tukuna vei iratou, ke dua na ka mo nanuma ni siga nikua, na ivalavala ca taucoko mo sa tekivu cata, kena ikarua, whenever you fail, come face, you know, face God. Au na vata ga vei iko ivalavala ca. O sega ni cici vua tale e dua na vuniwai me lai kauta tani na mate oya. Ni ka cava iko vakacava, sega ni o cici tale vei talatala me lai vakacavara e dua na kena vakacavu isoro. Sega tale ni o cici tale vei dua. Na gauna o malumalumu kina, lako vakadodonu vua na Kalou. First John 1:9. If you confess your sin, I am faithful and just, forgive you, cleanse you from all unrighteousness. Ena gauna ga o valavala ca kina, lako vakadodonu sara ga vua na Kalou. O koya e yalodina, yalododonu. E tukuna tale na daunisame, na gauna o lako mai kina vua, e kena yawa ni vanua e caka kina na siga kina, vanua e dromu kina, e viritaka vakadua kina mai valavala ca, me qai guilecava. Once you come to God, brother, you don't have a past, you don't have a history. Receive God's total forgiveness in your life. When you come face to face with God concerning your sin, whether it's small, whether it's big. Amen? Kua ni vakatara na ivalavala ca me vakayagataka na nomu bula, me vakalolomataka na nomu bula. Ia na gauna taucoko o malumalumu kina, temple kei kemuni na wekaqu, ni vakarorogo tiko mai na siga nikua ena veiyasai vuravura, e dua ga na remedy, e dua ga na solution. Ena gauna whenever we fail, we have to come to God. Only in Him and through Him we find forgiveness. Amen. Ena matai ni tatau. Kua ni o digitaka mo drau veitalatala vata kei na Kalou. Kua ni o vakatara na ivalavala ca me tiki ni nomu bula baleta ena tawasei iko tiko mai vua. Vosa kina o Aisea, na noda ivalavala ca e dau tawasei keda tani mai vua na Kalou. Toso tale. Kevaka sa vaya, na ka e yaco ki na noda bula na ivalavala ca, da rawa ni lesu tale mai vua, sa kena ibalebale ni ka bibi mo na maroroya na nomu bula ni vakabauta na Kalou. Your faith in God is very important. Na iVolatabu e tukuna that you cannot please God without, you cannot please God without temple. Iko sega ni vakalomavinakataki na Kalou kevaka e sega na cava? E sega na vakabauta. You cannot please God without faith. E? Dau vakavinavinakataka eso na turaga, marama tiko qo, kemuni na tamai keimami. Sa dede tiko mai na qaravi Kalou, vinaka vakalevu. Itukutuku tale o ni rawa ni biuta tiko. Era na ni vakabauta tiko ni dua tiko na Kalou. Vei keda kece sa da qai mai tiko vakabauta na Kalou. Baleta vakatitiqataka tiko na Kalou. Da vakabauta ni tiko na Kalou. E? A mai tamata na Kalou ena vuku ni luvena, mai mate o koya, me da rawata o keda na vakabokoci ni noda ivalavala ca, me rawa kina ni da vakatokai me da luvena. So if you have that faith, o sega ni ka mo na laveliga. Na ka mo kila, ni da dabe tiko qo eda sa tamata vakabulai taucoko, sa vakabauta taucoko. Kevaka e sega, noqu masu, siga nikua na rawa ni vakatulewataki koya ki na nomu bula. So if you have that faith in you, se o sa tekivutaka oti na veiwekani vata kei na Kalou, rogoca vinaka, that faith will be rewarded. Emeni? Wele, na vakadreka ena lako mai lotu ena veisiga tabu. Na masumasu ena veigauna e kacivi kina masu. Tukuni mai na lolo, na tali ni vunau, na samaki vale ni lotu, na soli o kemudou na veitokani marama, o ratou na turaga, na ka me lako ki na reli, na cava tale. Sa qai veitosoyaki tu o iko, vaka tu beka na lialia, from what the world says. De lakolako tale ga, o na rawa ni nanuma tale ga o iko ni sa vaka na lialia, tou sa lialia wa na nau. Ena lialia qo ena saumi. E? E a gona ko na vakabauti Kalou. Rogoca. You cannot please God without faith. But if you have faith, that faith will be rewarded. Ena saumi na vakabauta. Sa lala nomu taga, baleta o sa solia kece ki na veleti ni soli. Sa kau kece me baleta na cakacaka ni Turaga. Ena dua na siga na lesu taucoko mai. Emeni? Oh, man, vakavoia mada na Kalou na noda bula ni vakabauti koya. It doesn't have to be big. Ka koya, ka lailai ga vaqo, but it has to be genuine. It has to be authentic. Eh? It has to be pure. Soli e 100 na dola, soli e 5 na dola, soli e 50 sede. E soli vata kece tu. Ena lomana na Kalou, ena vakabauti koya, ena marautaki koya, ena vakamoisau tiko vua. That faith will be rewarded. Sa rogoca. It doesn't have to be big. Na marama lailai qo, kauta ga, na marama qo, kauta ga, e dua ga, e rua ga na peni. Tukuna o ira na dau ni Vola Tabu. O koya sega ni rawa ni tosoya e dua na tiki ni vale lailai ni vanua ni masu. From Solomon's porch, even e sega ni rawa sara ni dua na ka lailai. But one thing, that kind of faith extend into the kingdom of God. Ena ka e vinakata na Kalou. Ena macawa ni veivakavoui qo, na vakabauta iko sa vakabauta tiko kina, maroroya, maroroya me vakabauta savasava. Me vakabauta e yavutaki na lomana na Kalou. Ena vakaio tiko vua na Kalou. Kevaka sa sega ni rawa, sa taunaka tu vei iratou na Davuilevu. Ke o sa sega ni rawa ni vakaitavi baleta ni sa sega, io se vakaio tiko mada ga. Because you can pray for those who have the money, they'll give the money, but they don't need that masu. Ina gona ga sa tu kina e lavo soli sara. Amen. Abraham wasn't perfect. What put him right with God was not his behavior, but it was his faith. Rogoca, rogoca. Ia na ka baleti Abraham. Genesis 15:6. Despite setbacks and mistakes, he kept faith in God's promise and was therefore blessed. Chapter 21 of Genesis, verses 1 to 5. Even the New Testament sees him as an example to follow. Romans 4:1 to 25, Galatians 3:1 to 18. Hall of Faith, Hebrews 11. Cavuti toka e loma ya na yacana na qase qo. He wasn't a perfect person, but his faith was there. Na nona vakabauta a tiko voli ga. Maroroya nomu vakabauta. Macawa ni veivakavoui qo. Rogoca, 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 rogoca. Na tevoro koya e vinakata tiko mo iko, vata mo iko cakitaki koya. Me computer nomu vakabauta. E? E? Biuta nomu vakabauta. Vei iko mo sa vakatulewataka rawa tu nikua, vakatulewataka nikua, kaya vei iko, kaya vei iratou i vale, o yau na sega ni biuta na vakabauta Kalou. Io, vakacava ke sa tukuni mai ni iko cancer tiko? You have only 2 weeks, you know, to live. Iko sega ni biuta na vakabauta Kalou. Rogoca, kevaka iko mada ga sega ni cancer, iko na se mate ga. A cava mo mai cakitaka tu kina na Kalou, mo sa guilecava kina na vakabauti koya? Ke ratou sa musu ruarua na yavamu baleta e tauvi iko na mate ni suka, are you still going, you know, to have faith in him? Vakabauti iko baleta ke sega mada ga ni musu na yavamu, iko na mate ga. Dina sa lasu. Me cava ga e biuti kina vakabauta? By abandoning your faith. A cava na vosa eda sa mai biuta kina na Kalou? Da vakabauta tiko na Kalou, da maroroya tiko. Gauna dredre sa da lako curuma, gauna molemole, sa mai kila tiko e. Restaurant, kila tiko e. Sa mai na draki e. Kemudou na nau, dou sa mai kila tiko e. A dua tani na draki. Sa dua tani mai na itovo, na ivalavala. Sa tukuna tiko na gauna sa da bula tiko kina. Ia rogoca, marau tiko na vakabauta. Marau tiko na vakabauta Kalou. E? Marau tiko na vakabauta qori. That faith, one day it will be rewarded. If not here, there. Cala tiko ga. Kacivaki na yacamu qo, sa baci kacivaki tale, sa baci kacivaki tale. Vakaia tiko ga. Keitou tale ni vunau nikua na neitou matasina. Sa wasewase yani neitou liuliu ni matasina, keirau sega ni liuliu ni matasina. Nomudou mai Saioni na ika. Oti na neitou veivakalotutaki na Saioni na siga noa. Keirau sa cici sara, keirau lai vaqara mai dua na ika. Lako mai, mai tiko. Mataka lailai nikua sa lako mai, keirau qai suka mai na lotu masumasu, keitou lesu mai. Sa raica ni sa toni tu ena sipi vale e dua na toa. Keirau vakataroga sara, o cei nona itavi na toa? Keirau raica na toa e tiko e vale. It wasn't really that big, but I think it was given from a good heart. Io, kevaka ga o keirau ga sa vaka na bolei na yalo i keirau. Oti ga keirau sa veitalanoa tale. Cicivi tale mai e dua na toa. Sega, vakacava ke lai tauri ga vei ni wall, baleta sa vavira tu, lako yani qai tu. Vakacava kevaka qai lako yani qai sega tale. Okay, cicivi tale e dua tale na toa. E? Oti ya cicivi tale. Sa bera ni kau ina lavo, tauri tiko, sa ga oti qori, dou qai veitalanoa vata me vakarautaki me lako. E? Keitou vulagi tiko na nona italatala qase vakavei mai Bau na siga levu nikua. So tale na ka eda rawa ni talanoataka. Na irairai ni noda vakabauta. Sometimes it's funny when we laugh about it, baleta so na gauna eda dau vakatitiqataka ni Kalou e vakatara eso na ka me dau yaco. E? A vakaiotaki sara ga, okay, e, okay, keitou kaya sa vakalolo tiko na kedatou ika. E? Keitou na gone, no, no, kana mada na tamata ni Kalou. Keitou na qai kana toka. E? Era na vakabauta. E? So, if you have seen, dou vakadodonu sara vua na Kalou. Ia, ke sa tiko na vakabauti koya, maroroya vinaka sara. Maroroya sara tiko. Dua tale meu sa vakatotolotaka yani. Na vakasama ni vakabauta. E vica na ka ena veimuri vata mai. Dua. Na faith taucoko e dodonu me dau cakacakataki. So, always have, you know, to obey. Dau talairawarawa, talairawarawa, talairawarawa. O yau na sega ni wilika rawa na nomu vakabauta. Au na wilika rawa na nomu vakabauta mai na ka iko cakava. E? Mai na ka iko cakava. Ni na sa lasu. O qase vata kei turaga, rau na sega ni kila turaga vakacava qo, marama vakacava qo. O rau na qai kila ga ni rau sa raica na ka iko cakava tiko. That is faith. E? So, if you have faith, make sure you always obey. E? Vakabauta na Kalou, dau talairawarawa, dau talairawarawa, dau talairawarawa. Vakacava ke tukuni vei au me keitou lai masu kuro? Lai masu kuro. Ke tukuni mo lako i Rewa, keitou dau lako tiko na tabacakacaka Davuilevu, keitou dau lako vei Toga mai Rewa, keitou dau veisavunau. Vakacava mai qo keitou na veisavunau. Lako. E veiwekani vata kei na vakabauti Kalou, na talairawarawa vua na Kalou. E sega ni dua e talairawarawa, e kaya ni lomana na Kalou se vakabauta na Kalou, koya qai talaidredre tiko. So e tiko e temple dau talaidredre, e tiko mai Davuilevu, e tiko mai Drekewela. E? Ia koya ni leqataki ira ya, daru leqataki kedaru ga me daru maroroya na vakabauta Kalou mai na nodaru talairawarawa tiko. Amen. Ke ratou sa yali kece, ke ratou sega ni mai lotu masumasu, iko lako tiko mai. Ke tukuni na ka kece me caka, sega ni cakava, iko cakava. Faith always go in line with obedience. If you love me, you have to obey me. Ko ni tukuna vua na Kalou ni o lomani koya. Vakaraitaka vua na Kalou ni lomani koya mai na ka iko vakayacora. E dau wiliki na vakabauta, e rawa tale ga ni dau vakarautaki. Ia na wiliki rawa ka vakarautaki rawa. Kevaka e dua na turaga, marama, o koya e rawa ni dau vakaiotaka me dau talairawarawa. Kena iotioti. Ni sa na tiko na vuli talairawarawa, ena muria mai e rua na ka. Dua, ena kauta mai na bula e vakalougatataki. Kena ikarua, na yalayala taucoko, a vosa ni yalayala kina na Kalou me baleta na bula, ena vakaiotaki taucoko. It will all be fulfilled. Blessing and all those promises a yalataki vei iko, ena fulfill-taki taucoko. E? Dua na ka noda vinakata tu meda vakalougatataki, se mai vei? Dua na ka noda vinakata tu meda vutuniyau, meda kalougata. E? Na ka me caka qo, me liu taumada nomu vakabauta na Kalou, talairawarawa tiko vua. Ka o koya, o koya na sauma na vakabauta. O koya tale ga na solia taucoko na ka taucoko e yalataka. Sa rui talei na lako vata kei na Kalou. Karua ni Korinica wase 2 na tikina e 9. Wase e donu ya. Se na Karua ni Korinica wase 2 tikina e 9, se wase 9 tikina e 2, tukuna vaqo. No eyes have seen, no ears have heard, no heart has conceived what the Lord has prepared for those who love him. Lakolako, lako tiko kina kemuni na wekaqu ena dua na siga ena cava. Dua na siga sa na oti na qaravi Kalou. Au lako ga mai nikua meu mai vakacavari keirau talanoa kei qase na yakavi. O qase, tou lai veivakadeitaki ga. I know that you already have that faith. You've already taken, you know, the first step. You've already said that yes to him. Au via tataunaka e rua na ka o na qarauna. Dua, o qarauna na ivalavala ca, kei na karua, na bula ni vakabauti koya. Ni o sa vakabauta, o talairawarawa tiko. Ni o talairawarawa tiko, o sa kaciva tiko na nomu vakalougatataki. O sa kaciva tiko na nomu sautu, o sa kauta tiko mai na vakacegu. Not in this life, ena bula tale ga sa bera tiko mai. Na vanua kece ya eda vakarama tiko kina. O koya ena vica na valenilotu, vakaitavi tiko kina, tiko sara wasawasa sori. Ena loma ni macawa oqo, kacivaki tiko na itukutuku vinaka vaqo. Ke a sega wale ga na matanitu ni Kalou, ke a sega na macawa ni veivakalougatataki. It is because of that kingdom. It is because of that life. After this life, that's why we are here. E gona na vuna tou lotu kina. E gona na vuna e vaka kina oqo e dua na ituvatuva. E gona na vuna e rawa ni biu kina vaqo e dua na ilawalawa vaqo, baleta na cava, kemuni na wekaqu? Baleta e dua tale na bula eda vakanamata kina. Na bula ya me kakua ni calata. You miss this one. O yau sa tau tiko vei ira na luvequ. Au tiko na Davuilevu. Ena Davuilevu Housing, ena vica na siga sa oti qo. Au tukuna tiko vei ira, I'm not here to promote education. No. Era tiko ira na qai kacivaka mo vuli. Au tiko sara tale ga ni tiko eke meu mai promote-taka na cakateitei baleta me rawa kina na ilavo, mo rawa kina tamata vuciniyavu. O yau tiko eke ena vuku ni Kalou, meu promote-taka vei iko na matanitu ni Kalou, mo drau veiwekani vata kei na Kalou. That is why I'm here. Ke a sega oya, ke a sega na tiko, ke a sega na lotu nikua. Oti na bula oqo, o keda taucoko meda na lako i kea. Rogoca tale. Ke o sega ni lako ena university, ke sega na nomu ilavo, ke sega ni dua nomu vale vinaka, ke sega ni dua nomu motoka. O yau noqu tatau, meu gusu ni Kalou vei iko, mo kua ni calata na matanitu ni Kalou. Emeni? Na ka talei duadua ni tiko vata kei keda na Kalou. Kaya o John Wesley, na iotioti ni nona vosa, to his death days, and on that deathbed, to the few minutes ni vakarau cavuka na nona icegu, vica na vosa veitarataravi. E se vunau tiko ga na qase qo, na gauna e dau tiko kina, ka vaqo vei ira era duru tu yasana, the best is yet to come, and the best of all, that God is with us. Rogoca vinaka, Temple. Dua na ka vinaka e voleka tiko ni yaco. And I hope and pray you and your family, you're not going to miss that. The best, o koya e vakarautaka tiko na Kalou. Hold on to your faith. Hold on tight. Maroroya, embrace that faith. Maroroya tiko na ilakolako e lako tiko kina. Baleta e ka talei duadua. Baleta na ilakolako e lako tiko kina, the author and the finisher of our faith, he is still with us all along the way. Na Kalou, na yaca ni Kalou, na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu, me maroroya na nomuni bula, maroroya na nomuni vakabauta, me yacova na gauna e lesu tale mai kina o koya me kauti keda kina na nona iserau. Keimami sa vakarokoroko ka vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na Kalou na veivakadodonutaki. Vinaka vakalevu na Kalou na veivakatavulici. Vinaka vakalevu ni oni rawa ni taleva na yalo i keimami ena siga levu edaidai. Vei keitou na tiko e Temple, ena kau na loma ni tabacakacaka na Sini, na wasawasa Davuilevu, ena loma ni Letu Wesele e Viti kei Rotuma. Keimami masu vakaivavakoso. Keimami masu na luvemuni, ni vukei keimami me keimami rai matua tiko ka dei tiko ena neimami vakabauti kemuni na neimami Kalou. Me oti na bula lekaleka ni keimami tiko, me keimami na curu taucoko ena nomuni matanitu me vaka ko ni sa yalataka oti. Cavuti na masu ni vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Ni lagati na iotioti ni sere, au vakacivi iko, e? Rogoca. Lagati tiko na sere. Na nodatou valenilotu e tiko, vakacavari vakavinaka na nodatou matanitu. Kevaka Iko se bera ni soli bula, o na kerea mo na toso mai ena yasaqu oqo. Duri mai ke. Kevaka sa soli bula oti, gadreva mo vakavouya na nomu bula, na vanua ga iko duri tu kina, e? But just raise your hand. Laveta cake ga na ligamu. Ni da dau laveta na liga, da cava na kena ivakaraitaki, o? Ni da dau laveta na liga, da cava na kena ibalebale? Iko surrender, e? So, levu tale na kena ibalebale. Io, laveta na ligamu, e, o tukuna vei au ni iko surrender tiko. You are surrendering it all to God. Who is above us? Laveta tiko na ligamu, na bula tiko. Kevaka o se bera ni soli bula, iko na ni lako mai ke. Keitou kece na mai tavi vakalotu. Kevaka o na siga qo e via vakamarautaki keitou na Kalou, baleta keitou qarava tiko na itavi qo, vakaleleci tiko na yalo vua na Kalou, e. Ko na tu kina, laveta tiko na ligamu, o ia tiko qo. Vakatini na sere, sa na tu cake. Dua mada na sere ni veisokalou. 136. Na gata mada ga ya. Au tiko na qaqana. Kemuni na vata kei keimami na vakarorogo tiko mai. Na vanua ni tiko mai kina. Ni tiko sara ga mai vakayawa. Ia da veivolekati tiko na mata ni Kalou. Wherever you are, probably sitting in front of your TV, having your laptop in front of you, God is with you. You can raise your hand and let your soul bow down before God, saying yes to Him, the King of Kings and the Lord of Lords, the author and the finisher of our faith. God Emmanuel, He is with us. He is with you. He is with us wherever we are. Emmanuel, na Kalou e tiko vata kei keda na veivanua, na veigauna kece ga. Kerea meda tucake, tucake, tucake na ivavakoso. Jisu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Dua vei kemuni na wekaqu e se bera ni veikilai vata kei na Kalou, mai vakacavara na macawa dua ni veivakalotutaki. Au kacivi iko na wekaqu, come out to God. Lako mai vua na Kalou, lako mai na yasana mawi. Mai duri. Vakaiotaka kina nomu bula vua na Kalou. Kevaka iko sa soli bula oti, to all the senior deacons, all confirmed members, na vanua o duri tu kina, laveta na ligamu. Vakaraitaka, you still saying yes to Him. Jisu, Jisu, Jisu. Kemuni na wekaqu, ke a sega wale ga na matanitu ni Kalou, ke a sega wale ga na bula se bera mai, ke a sega ni kacivi iko ena siga levu nikua, I'm here for God. I'm here as His mouthpiece, just an instrument. Meu tukuna vei iko na itukutuku ni Kalou e rawati kina na bula. Dua e tiko. Lako mai vua na Kalou. Vakaio tiko vua, laveta na ligamu, na ivakaraitaki ni nomu vakaio. Soro vua. Vakaio vua. E vua na nomu bula e nona ena siga levu edaidai. Jisu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, Jisu. Vinaka vakalevu na Kalou, vinaka vakalevu, Jisu. We worship you, we worship you, we worship you. Father, we worship you, we worship you, God, we worship you. Vinaka vakalevu, Tamaqu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu na cabobula. Vinaka vakalevu na vakaio na Kalou ena vuku i keimami. Tamata yali, keimami tamata yali na Kalou ena nomuni serau cavuka. Neimami bula na nomuni valavala ca. Keimami vakavinavinaka. Kemuni o ni a lako mai mo ni vakasaqara, mo ni vakabula na ka yali. Worship you, worship you. Worship you, vinaka vakalevu. Jisu. Jisu. Vinaka vakalevu, Jisu. Io. Emeni, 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 Jisu. Jisu. Worship you, worship you, worship you. Emeni. Masu vata kei au, Turaga Jisu. Au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakavinavinaka vei kemuni. Edaidai, au vakaiotaka, au vakaiotaka na noqu bula e nomuni. Kemuni o ni noqu Kalou, kemuni o ni noqu Turaga. Na noqu bula e nomuni. Na noqu vuvale, na noqu cakacaka, na noqu veika kece ga e nomuni, na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni tiko. Au soli au meu nomuni tiko ga ena vuku i Jisu, na noqu Turaga, na noqu iVakabula. Emeni. Me vakalougatataki kemuni ko Jiova, maroroi kemuni. Me serauni kemuni na mata i Jiova, vakayalololoma vei kemuni. Me vakanamata vei kemuni ko Jiova, solia vei kemuni na nona vakacegu. Loma levu ni Kalou, na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu, maroroya na noda bula, na yaloda kei na lomada, edaidai, ena veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. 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 Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na lotu. Vinaka vakalevu na vakaio vei Jisu. Lululu vua na wekamu. Solia vua na vakacegu ni Turaga ena siga levu edaidai. Ena kena mai qaravi sokalou, kena mai tia na macawa ni veivakalotutaki. Solia tiko na gauna vua na iliuliu ni veivakalotutaki. Na iliuliu ni veivakalotutaki na neitou lotu, o Joseph Musumalua, me cavuta tale ga e dua na nona vakavinavinaka vei keda. Se vei keda raraba da vakarorogo tiko mai ena dua levu liva ena mataka vinaka edaidai. Thank you.